السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل رمضان جنة وجعله سببا موصلا إلى الجنة. والصلاة والسلام على نبي الأمة سيدنا محمد أرسله الله بالرأفة والرحمة وعلى آله وصحابته ذوي الفضل والكرامة. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Para rabu sadhâjâ sami molja, jamaah pangajiân Musalla Darul Mustafa sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, alhamdulillah. Asokkor bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâ' ajunanèpon Allah. Arè mangkèn, saat mangkèn, mongghu dhân kaulâ ka'dinto bâkto bân kasempadhân sè sanget barokah. Karna para' sataona dhân kaulâ ta' apangghi sareng para ajunan, kong-langkong jamaah rutin sè istiqomah ngèrèng pangajiân è musholla ka'dinto. Karna sataon bhenteng dhân kaulâ ta' sempat hadir è majlis sè molja ka'dinto. Alhamdulillah, mangkèn èparèngè tapangghi, moghâ-moghâ papangghiyân ka'dinto yân dhâddhi kèya papangghiyân sè barokah, manfaat, insyaallah. Para rabu, setiap kawâjibhân sè èwâjibhâghi sareng Allah dâ' ka dhân kaulâ, otabâ setiap anjuran sè parjhughâ èlaksana'aghi sareng dhân kaulâ, ponapa ka'dinto anjuranèpon Allah otabâ jhughân anjuranèpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâna ka'dinto tadâ' laèn berorientasi. Orientasinya ponapa? Sopajâ kaulâ panjhennengngan ka'dinto dhâddhi ommat sè molja bân èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâna tanpa terkecuali. Kawâjibhân-kawâjibhân, tugas-tugas, ponapa ka'dinto sè aropa kawâjibhân sè kodhu èlaksana'aghi otabâ sakadâr coma anjuran, panèka orientasièpon manabi dhân kaulâ panjhennengngan menyadari ka'dinto tadâ' laèn sopajâ kaulâ ka'dinto nitè bisa ajhâlân nojjhu dâ' ka sèttong maqam sè èsebbhut kalabân syaraf, kamoljâ'ân. Artèna, manabi ka'dinto bâdâ parkara sè kodhu èlakonè sareng dhân kaulâ, ponapa sè èanjurraghi dâ' dhân kaulâ, bân panèka èlakonè sareng dhân kaulâ, berarti kaulâ panjhennengngan ka'dinto sedang berjalan meniti sèttong jhâlân sè akhèrra kaulâ dâpa' dâ' ka kamoljâ'ân ka'dinto. Di antara fasilitas bân panèka sè kodhu wajib èlakonè sareng dhân kaulâ, manabi èlaksana'aghi kaulâ pastè dâpa' dâ' ka maqam syaraf molja, terutama molja è ajunanèpon Allah, è antarana èngghi ka'dinto kawâjibhân apowasa. Powasa è bulân Ramadan. Bâdâ sèttong kètab ka'dinto manabi ta' kalèro tebbhella sekitar 400 halaman. Panèka kètab nyarèta'aghi dhân kaulâ semua fasilitas yang peruntukannya manabi fasilitas ka'dinto èghuna'aghi, kaulâ pastè molja. Artèna, sadhâjâna ka'dinto ta' kèng karna bellâssa Allah Subhanahu wa Ta'ala bân sayangnga Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad dâ' ka ommaddhâ, sopajâ kaulâ ka'dinto akhèrra dâpa' dâ' ka kamoljâ'ân sè songghuna. Powasa akadhi sè ètotorraghi è dâlem kètab ka'dinto, nalèkana ka'dinto èongghuwaghi sareng dhân kaulâ, èlaksana'aghi ongghu-ongghu sareng dhân kaulâ, maka minimal kaulâ ka'dinto melakukan sèttong parkara otabâ ajhâlân sè jhâlân ka'dinto dhâggi' akhèrra dâpa' dâ' ka sèttong titik sè anyama syaraf. Otabâ sa'at kaulâ alaksana'aghi, maka di saat yang bersamaan kaulâ ka'dinto tamaso' kabulâ-kabulâèpon Allah sè lakar èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puasa Ramadan, ca'èpon beliau, adalah kawâjibhân sè kodhu èlakonè, sè ka'dinto ta' sambhârângan orèng sè nyambhâdhâni kawâjibhân ka'dinto alakonè. Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil orèng-orèng khusus sè lakar èmoljâ'aghi sareng Allah kalabân panggilan sè sanget tèngghi, satèngghi-tèngghina panggilan, samoljâ-moljâna panggilan. Ayaddhâ ghellâ' ampon èbâca sareng kaulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Al-ayah. He orèng-orèng sè padâ iman. Ta' ghâmpang kaulâ dâpa' dâ' ka maqam mukmin. Ta' ghâmpang. Kajhâbhâna orèng ka'dinto èkasokanè sareng Allah kaangghuy dâpa' dâ' ka maqam mukmin. Bân panèka mukmin maqam sè sanget tèngghi, bahkan sè palèng tèngghi. He orèng-orèng sè padâ iman, èwâjibhâghi dâ' ka bâ'na kabbhi apowasa. Maksoddhâ, sopajâ bâ'na arèya dâpa' dâ' ka maqam sè sanget moljâ, bâdâ sèttong kawâjibhân sè kodhu bâ'na lakonè. Ponapa? Siyam, powasa. Artèna, mon powasa ka'dinto mènangka sèttong tawaran dâri Allah sè wâjib bân kodhu èlakonè sareng dhân kaulâ, nalèkana dhân kaulâ nèka alakonè, palèng bhunten, kaulâ ka'dinto sedang meniti jalan nojjhu dâ' ka jhânjhina Allah, maqam sè palèng moljâ, mukmin. Otabâ sa'at kaulâ alakonè, sa'at ghâpanèka abhâreng sareng kasokanèpon Allah, kaulâ èangka' dâ' ka maqam sè sanget tèngghi, mukmin. Mon bâdâ orèng nyambhâdhâni panggilan Allah, mukmin, kalabân cara èpanggil kaangghuy alaksana'aghi ibadah powasa, bân kaulâ apowasa, misalla, sa'at ghâpanèka ètakdir, ècabut nyabâ sareng Allah, hampir dipastikan kaulâ panjhennengngan matè ngèbâ iman, insyaallah. Salamet dhunnya akhèratta. Karna pon label iman nèka bâdâ è dâlem abâ'. Sè nomer dua, nèka pèra' analogi ghi, perumpamaan. Ta' ghâmpang orèng panèka dâpa' ka titel mukmin. Karna sala sèttong syarat orèng ka'dinto maso' dâ' ka golongan orèng-orèng mukmin, nalèkana setiap ia dipanggil, pastè nyambhâdhâni. Misalla ka'dinto di antara jamaah, anggeplah bâdâ pasèra tokang, ahli nokangè sana. Nèka mon bâdâ orèng memanggil, panèka tokang ta' kèra ajâwâb kajhâbhâna èpanggil kalabân kaahliyanna. Misalla kaulâ nyo'ona sapora. Bâdâ'â è ka'dinto èngghi ahli nokangè otabâ tokang. Nèka mon bânnè tokang, ta' kèra jâwâb, kan? Kajhâbhâna mereka sè lakar ahli nokangè. Bâbârâ kanto tokang, "Oh, kaulâ." Nah, nèka. Anapa? Karena ampon biyasa abâ'na ka'dinto nokangè bân cekka' è dâlem abâ'na ka'dinto orèng cè' lakar tokang. Otabâ sè laèn misalnya, pegawai negeri. Kaulâ pas arasanan, "Bâbârâ kanto sè pegawai negeri?" Pastè sè pegawai negeri sè ajâwâb. Anapa? Karena ka'dinto label pegawai negeri ampon cekka' è dâlem abâ'na, bân panèka ampon èlakonè sabbhân arè. Oh, kaulâ pegawai negeri. Mon bânnè pegawai negeri, ta' kèra ajâwâb, bhunten. Dhâddhi ajâwâb, apa jhâ' bânnè pegawai negeri, lècèk nyamana. Samè sareng kawâjibhân powasa Ramadan ka'dinto, sè partama èpanggil secara khusus sareng Allah orèng-orèng sè mukmin, orèng-orèng sè iman. "Ya ayyuhalladzina amanu," hè orèng-orèng sè padâ iman. Pastè setiap orèng sè è dâlem abâ'na ka'dinto ghi' cekka' imanna, bâdâ imanna, nalèkana bâdâ panggilan sareng dâri ajunanèpon Allah, "Kutiba alaikumus siyam," èwâjibbhâghi dâ' ka bâ'na, hè orèng sè padâ iman. Ka'dinto. Pastè alakonè. Anapa? Abâ'na terpanggil, "Uh, arèya sè èolok sèngko'. Arèya sè èolok orèng-orèng sè cekka' è dâlem abâ'na label iman." Pastè alakonè. Mon ta' andi' iman, ta' kèra. Bân lècèk mon lakonè. Mon ta' andi' iman, tidak akan merasa terpanggil. Ka'dinto. Mon bâdâ orèng manggil, "Bâbârâ kanto sè ahli tokang, nokangè," pastè ajâwâb, karena ka'dinto pon lakona, bhender, cekka' è dâlem abâ'na. "Bâbârâ ka'dinto sè pegawai negeri," pastè ajâwâb. Mon ta' pegawai negeri, ta' kèra ajâwâb. Mon ta' nokangè, ta' kèra ajâwâb. Karena ka'dinto aromasa, "Enjâ', engko' ta' nokangè." Misalla pas bâdâ panggilan dâri Allah, "Hè, orèng-orèng sè padâ iman, èwâjibbhâghi dâ' ka bâ'na apowasa." Orèng sè ghi' cekka'a iman è dâlem atèna, pastè apowasa. Mon tadâ' iman, ta' kèra ajâwâb ka'dinto. Ta' kèra ajâwâb. Karena, naudzubillah, atèna jhâu dâri panggilan ka'dinto. Sehingga ta' terbuka. Nèka sè pertama. Ka'dinto. Dengan panggilan tertinggi. Sè nomor dua, "Wakhtassallahu shaimina bibabin fil jannati yadkhuluna minhu yaumal qiyamati izharan li syarafihim wa fadlihim." Allah mengistimewakan orèng-orèng sè apowasa. Orèng-orèng sè la cekka' imanna nèka diistimewakan kalabân ponapa? Bibabin fil jannah. Iistimewaghi kalabân bâdâna sèttong labâng è sowarghâ, yadkhuluna minhu, sè padâ maso' pasèra orèng sè apowasa, minhu, dâri labâng ka'dinto, yaumal qiyamah, lagghu' arè kiyamat. Tojjhuwânna ponapa? Izharan li syarafi. Kaangghuy mapaddhâng li syarafihim, attas kamoljâ'ânna orèng-orèng sè apowasa, wa fadlihim, bân kaotama'anna orèng sè apowasa. Panèka labâng ta' bhâkal bisa èlèbâdhi orèng laèn. Nèka labâng khusus bisa èlèbâdhi sareng orèng-orèng sè apowasa. Sè nalèkana ka'dinto bâdâ panggilan, "Kemma, yâ, orèng-orèng sè apowasa, yâ lèbât dhiyâ." Pastè orèng sè apowasa nèka lèbât. Mon ta' apowasa, lèbâdhâ èojâ. Dhâddhi pandhâng ka orèng bânnya', ka sadhâjâ makhluk. Oh, sè lèbât è labâng panèka pastè orèng sè apowasa. Sè ta' apowasa ta' bisa lèbât. Mon jhât maksa lèbât, èojâ. Panèka Allah bânnè coma amoljâ'aghi orèng-orèng apowasa kalabân panggilan moljâna, lagghu' è akhèrat orèng-orèng apowasa ka'dinto èpanggil secara khusus kaangghuy alèbâdhi labâng khusus ka'dinto. Karna labâng ka'dinto coma bisa èlèbâdhi orèng-orèng sè apowasa. Sè ta' apowasa ta' bisa lèbât ka'dinto. "Yunadi munadin ala ru'usil asyhad, aina shaimun?" Dhâggi' bhâkal bâdâ makhluk sè lok-ngolok. Sadhâjâ makhluk, "Aina shaimun?" Kemma orèng sè apowasa? Mon kaulâ apowasa, pastè terpanggil, bân bângal pastè. Bângal lèbât è labâng ka'dinto. Ka'dinto. "Fayarahum al-qasi wad-dani." Sadhâjâ makhluk ngoladhi dâ' ka orèng panèka sè lèbât jhâlân panèka. Artèna ponapa? Sè lèbât labâng panèka èkataowè sareng bânnya'-bânnya'na makhluk. Oh, arowa bisa lèbât, berarti arowa apowasa. Arowa orèng sè ngormat powasa. Karna ponapa? Bisa lèbât è labâng ghânèka. Manabi kaulâ panjhennengngan nèka sempat ngajhi tafsir surat Al-A'raf. È dâlem Al-A'raf ka'dinto ècarèta'aghi, èriwayataghi, lagghu' è akhèrat ka'dinto, antara orèng-orèng sè bâdâ è sowarghâ sareng orèng-orèng sè bâdâ è naraka, nèka ditempatkan è sèttong tempat sè masèng-masèng kelompok panèka padâ tao, padâ nangalè. Sè è sowarghâ nangalè dâ' ka sè naraka, sè naraka nangalè dâ' ka sè è sowarghâ. Dhâddhi tao kaulâ, sè bâdâ è sowarghâ tao sapa'an sè bâdâ è naraka rèya. Sabhâligghâ sè bâdâ è naraka nèka tao sapa'an sè bâdâ è sowarghâ. Nèka è dâlem tafsir Al-A'raf. Napa? Èngghi. Dhâddhi, lagghu' nèka, orèng-orèng sè bâdâ è naraka nèka ngalodhu èbher. Tao ka fasilitas sè lowar biyasa sè èkaollè orèng-orèng sè bâdâ è sowarghâ, pas anèka aserro. "Mara la, ontallaghi aèngnga ka sèngko'. Ontallaghi wa'-buwâna ka sèngko', engko' lapar, engko' pelka', cè' pelka'na, cè' laparra, ontallaghi." Nèka orèng sè bâdâ è sowarghâ nèka terro jhât aparènga. Ponapa? Dhâ'ârân, ènoman, ngontallaghi, yâ. Tapè ta' èkasokanè sareng Allah. Arèya bâdâ ètegghu' bi' sèngko', engko' terro ngontallaghi ka bâ'na. Tapè ta' èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Betapa nispana, artèna bâdâ dialog antara orèng sè bâdâ è sowarghâ sareng bâdâ naraka. Nèka padâ salèng ngoladhi. Ghâpanèka lagghu' nalèkana orèng sè apowasa lèbât labâng khusus kaangghuy orèng-orèng sè apowasa, sadhâjâ tao, "Oh, fulan rowa lèbât labâng dissa' rowa. Berarti fulan rowa lambâ' apowasa." Naudzubillah, misalnya, pas kaulâ dhâl-mangadhâl maso'a, iyâ jâ, ternyata kaulâ ta' ollè. Berarti kaulâ nèka ta' apowasa. Tao orèng, "Iyâ, bâ'na dhâl-mangadhâl dhemma'a, iyâ, ta' apowasa." Iyâ jâ sareng sè ajâgâ. Nèka para rabu. Dhâddhi, kamoljâ'ânna orèng-orèng sè apowasa ka'dinto, salaènna ka'dinto èpanggil kalabân setinggi-tingginya panggilan, jhughân lagghu' è akhèrat bhâkal lèbât sèttong jhâlân, sèttong labâng, sè panèka khusus coma bisa èlèbâdhi orèng-orèng sè asiyam. Ampon. Saterrossèpon, "Wakhtassallahu subhanahu wa ta'ala as-sha'imina aidan bi an ja'ala shaumahum lahum hisnan hasinan minan nar." Sè saterrossèpon, Allah mengistimewakan orèng-orèng sè apowasa kalabân cara ponapa? "Bi an ja'ala shaumahum," kalabân andhâddhiyâghi pasèra Allah, "shaumahum," dâ' ka powasana orèng-orèng sè apowasa, "lahum," panèka èkandhi' orèng-orèng apowasa, "hisnan hasinan," bhinteng sè sanget kowat, "minan nar," yang melindungi orèng ka'dinto dâri adzab naraka. Duwâ' sè bhâkal èkaollè lagghu' è akhèrat. Èpamaso' ka sowarghâ lèbât labâng khusus, bân orèng panèka lagghu' sareng Allah èparèngè kamampowan kalabân abâ'na ka'dinto èbhintengè sareng Allah. Misalla lèbât naraka, ta' kèra èjhilat kalabân apoy naraka. Maso' ka sowarghâ, èpasalamet dâri naraka. Ca'èpon Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Sapa orèng sè èpajhâu, èpasalamet dâri naraka, bân èpamaso' ka sowarghâ, jârèya orèng sukses. Dhâddhi, mongghu Allah ka'dinto, kesuksesan itu bânnè pèra' ètandhâi kalabân nyona, sapora, pangkaddhâ sè tèngghi, jabatanna sè sekken mapan, dhunnyana sè bânnya', bhunten. Orèng sukses yang sangghuna ca'èpon Ghustè Allah, tatengngerra duwâ'. Orèng sukses sangghuna. Orèng sè sukses, ca'èpon Allah, orèng sè èpajhâu dâri naraka, sè nomer duwâ', orèng rèya èpamaso' ka dâlem sowarghâ. Orèng sè apowasa kadhi ka'dinto maso' sowarghâ lèbât labâng khusus, pas abâ'na ka'dinto èparèngè bhinteng sareng Allah, jhâ' mongghina lèbât naraka, nèka ta' bhâkal èjhilat kalabân apoy naraka. Subhanallah. Nèka karena kita ka'dinto bâdâ è awal-awal Ramadan, parjhughâ èkaonèngè sareng bhâdhân kaulâ sadhâjâ, sopajâ ka'dinto menjadi motivasi kita. Bânnè pèra' menjadi motivasi, ka'dinto menjadi harapan kita. Kaulâ panjhennengngan terro èpanggila sareng Allah, èdhikanè sareng Allah kalabân satènggi-tèngghina panggilan, satènggi-tèngghina derajat. Amanu otabâ mu'min. Sè nomer duwâ', kaulâ panjhennengngan ka'dinto padâ ngarep lagghu' sadu malem fi yaumil qiyamah èpamaso' ka sowarghâ, tamaso' dâ' ka golonganna orèng sè khusus, orèng sè istimewa mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello', dân kaulâ tanto bisaos nyo'on raksa dâ' ka Allah dâri sèksa apoy naraka. Solusina powasa. Solusina powasa. Nèka karena ponapa ngghi, situasinya kami, kita ka'dinto padâ apowasa, maka ka'dinto yang menjadi ponapa, pendorong utama anapa kaulâ ka'dinto alaksana'aghi powasa. Panèka sè tènto teggenan mongghu dân kaulâ sadhâjâ. Kol 5 saparapat ya, Bib, ya? Ghi' abit kol 5 kan. Wa mimma ikhtassallahu subhanahu wa ta'ala bihi as-shaima. Bân è antara parkara sè ka'dimma orèng-orèng sè apowasa ka'dinto jhughân èpaistimewa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma dhinèng parkara warada sè ampon dâteng fil Qur'an, è dâlem Qur'an. Di antara kaistimewaan sè bhâkal èkaollè orèng-orèng sè apowasa, ka'dinto akadhiyâ sè èjellassaghi sareng Allah è dâlem Al-Qur'an, è dâlem ayat Taubah, surat Taubah ayat 112. Allah ka'dinto adhâbu, "At-taibunal abidunas sajidunas saihun ar-raki'un," ila akhir ayat. Ka'dinto bâdâ okara as-saihun. È dâlem At-Taubah 112. Ca'èpon para ulama, saihun ka'dinto ma'na umumma pengembara. Tapè sabâgiyân ulama adhâbu saihun ka'dinto ma'nana orèng-orèng sè apowasa. Saihun ka'dinto ma'na aslina, ca'èpon sè nolès kètab ka'dinto, as-saihun au li'annahum sahu ilallahi azza wa jalla, ay wasalu ilaihi bisababi khurujihim an ma'lufatihim wa muqasatihim ana al-ju'i wal 'atas. Kaulâ panjhennengngan nèka mon apowasa kan malapar abâ', mapelka' abâ', nèka butuh perjuangan. Ta' ghâmpang orèng ka'dinto nahan lapar, nahan Pelka' ta' ghâmpang. Kajhâbhâna orèng ka'dinto ingin berpayah-payah kaangghuy ngabulâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka orèng sè apowasa ka'dinto èsebbhut kalabân saihun, melakukan pengembaraan dengan berpayah-payah kaangghuy nyarè ridhâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalèkana ka'dinto berpayah-payah mengembara kaangghuy nyoprè karidhâna Allah, nèka orèng èsebbhut kalabân wasalu ilaihi, dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon orèng sè dâpa' dâ' ka Allah ka'dinto, berbagai macam fasilitas terbuka. È antarana ponapa? Mangkana ca'èng Kanjeng Nabi adhâbu, "Bâdâ lèma' golongan sè du'ana ta' pernah ètolak sareng Allah." È antarana du'aus shaim, du'ana orèng sè apowasa. Pastè katarèma. Anapa? Karna orèng sè apowasa nèka dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana panjhennengngan manabi asiyam kadhi ka'dinto, mabânnya' adu'a dâ' ka Allah. Karna panjhennengngan bhidhân kaulâ ka'dinto harus diyakini, kalabân powasa ka'dinto kaulâ dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, berhadap-hadapan langsung sareng Allah. Bahkan è dâlem sèttong kètab èjellassaghi, Allah ka'dinto pernah melakukan, Nabi Musa nèka pernah melakukan dialog sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Musa ka'dinto kan èsebbhut Kalimullah, orèng sè bisa langsung abu-dhâbu sareng Allah. Nabi Musa nèka bangga, "Ghustè, bâ' aparènga ajunan dâ' ka orèng salaènna abdhina pangkat kadhi ka'dinto, dârâjhât kadhi ka'dinto, bisa bu-dhâbu langsung sareng Allah?" Sareng Allah èjâwâb, "Iyâ, Musa. Bhâkal bâdâ orèng samarèna bâ'na, ommat golonganna samarèna bâ'na jârèya, nalèkana apowasa, bibirra pocet, kolè'na sampè' dhâddhi konèng karna nahan lapar bân pelka', maka sadhâjâ hijab jârèya èangka' moso sèngko'. Bâ'na bisa bu-dhâbuwân bi' sèngko', tapè antara sèngko' bân bâ'na rèya bâdâ 70.000 hijab antara sèngko' bi' bâ'na." Ca'èpon Ghustè Allah dâ' ka Nabi Musa. Tapè ommat sè bhâkal dâteng jârèya, nalèkana apowasa, bibirra sampè' pocet, kolè'na sampè' konèng karna nahan lapar bân pelka', engko' ngangka' hijab antara kalompo' jârèya bân sèngko'. Tadâ' polè hijab antara kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èman manabi ta' èghuna'aghi sareng dhân kaulâ kaangghuy nyo'on adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama manabi ceggi' panjhennengngan, dhilâ ampon abhuka'a, marè adzan, misalnya, jhâ' kabhuru nyo'ona sapora, ngontal korma. Jhâ' kabhuru adhâ'âr kolek. Dina sabâ' lu kolek sabâ'. Adu'a, tekka'a sakeccap ka'dinto. Ghânèka bâkto sanget mustajab. Dhilâ pon adzan maso' bâktona abhuka, jhâ' kabhuru abhuka, jhâ' kabhuru ta'jil. Torot lu aèngnga, torot lu kormana. Palèng sadhetik dutik, adu'a dâ' ka Allah. "Ya Allah, parèngè tekka hajhât abdhina." Buru, ènom. "Ya Allah, parèngè lonas otang abdhina." Ènom. Ka'dinto. Nèka bâkto sè sanget mustajab. Entara ka bâkto ghânèka. Mangkèn nèka kaulâ dalam kondisi akadhiyâ riwayat dialog antara Allah sareng Nabi Musa, orèng-orèng sè apowasa ka'dinto èangka' hijab antara orèng sè apowasa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadâ' polè hijab, langsung tembus. Nèka sè èkoca' wasalu ilaihi. Dâpa' bân tandhuk dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè è dâlem Al-Qur'an èsebbhut kalabân as-saihun, orèng-orèng pengembara sè abhâlângajâ kaangghuy dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kan luar biasa. Maka tadâ' lalampan laèn sè lebbi parjhughâ èlampa'aghi sareng orèng-orèng sè powasa, kajhâbhâna parkara-parkara è antarana. Sèttong, mabânnya' maca Al-Qur'an. Apowasa ta' bisaos. Tambâna ka'dinto, mabânnya' maos Al-Qur'an. Sè nomer dua, mabânnya' adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salaènna ka'dinto dhâddhi panyamporna powasana dân kaulâ, maka sangghuna du'ana kaulâ dâ' ka Allah panèka ta' bhâkal bâdâ hijab antara kita sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan catatan, akadhi dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban." Duwâ'ân bhâi nèka, pemirsa. Karena dasar iman bân rep-ngarep karidhaan Allah. Tadâ' laèn. Ka'dinto, tadâ' laèn. Èngghi parkara karna powasa pas kaulâ nèka èpalancar rajhekkè, èpaghâmpang urusan, èngghi nèka pon fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu di antara sekian banyak kamoljâ'ân-kamoljâ'ân sè èparèngaghi Allah dâ' ka orèng-orèng sè apowasa. Bahkan puasa itu sendiri itu adalah fasilitas sè nalèkana panèka kita gunakan, maka kaulâ panjhennengngan minimal ampon abhâlângajâ kaangghuy dâpa' dâ' ka kamoljâ'ân sè sangghuna. Kor-sokkor powasa ka'dinto mendudukkan kita pada posisi manossa sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ dân kaulâ sareng para ajunan èparèngana istiqomah ibadah, èparèngana sehat lahir batin, bisa apowasa kalabân samporna kantos dhâggi' è akhèr Ramadan, saèngghâna powasana kaulâ dhâddhi ibadah sè karaddhu mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dinto sè bisa èatorraghi, ghi' karè 10 mennit, tapè dân kaulâ ngallèya ka Karangduwâ'. Nyo'ona sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.